Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kalam alal Basmalah. Mantong halaman pertama. Al-kalamu alal basmalati, qauluhu bismillahirrahmanirrahim. Iftatahan nadhimu kitabahu bil basmalah, summa bil hamdalah, iqtida'an bil kitabil aziz, fi ibtidaihi bihima fit tartibi tauqifi. Sebagai uraian nyang na dalam matan, nyang lé nadhim pertama ureuëng nyang peugét susunan nadam dimulai dengan bismillah, maka penjelasan juga, penjelasan yang pertama di ateueh tentang hal bicara tentang hai kalimat ataupun bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang pertama, hikmah ataupun pedoman pengarang untuk neumulai peue atra nyang akan neupeugét ulasan dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Itulah yang pertama penyebab pakon nyan permulaan sengaja memulai oleh nadhim, yaitu lé ureuëng nyang teungku peugét nadam pertama akan karangan beliau dengan nyang phon bismillah, kemudian dengan alhamdulillah. Ini kan bicara bismillah dan alhamdulillah, bicara pakon ngon nyan ibtidaan. Bicara jih ibtida bil basmalah dan alhamdulillah yang pertama sebagai tafaulan. Tafaul yang pertama iqtida bil kitab al-aziz. Karena adalah mengikuti peue atra nyang kana terdapat di dalam Al-Quranul Karim tentang hai mulainya Al-Quran dengan dua kalimat bismillah dan alhamdulillah. Tetapi mulai bismillah dan alhamdulillah dalam Quran itu bagi dua. Kon di dalam yang pertama tansili, tetapi adalah tertib tauqifi. Karena dua macam tinjauan. Quran kon adalah bismillah awai treun, tetapi iqra. Tetapi bismillah adalah awai dalam tulisan, kon geutuléh awai dengan iqra. Makna dengan tauqifi, peletakan dasar masa Rasulullah adalah nyan phon neuyue tuléh lé Rasulullah bak Saidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim, baru alhamdulillahirabbil alamin. Oleh karena nyan, musannif memberi penjelasan dan hikmah jih tentang hai ibtida jih fit tartibit tauqifi. Artinya, karena neuikuti cara susunan nyang na dalam keujadian jih, watée neupeutreun ayat nyan lé Allah Taala kepada, yaitu Al-Quran dengan iqra yang pertama, tetapi di dalam susunan, di dalam tulisan teulheueh jeuet kepada karang, pada tulis, ka terbentuk tulisan lagée nyang kana di dalam Al-Quran sesudah Bismillahirrahmanirrahim, di surat yang pertama, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La annahuma awwal ma unsila. La annaha, annahuma awwalu ma unsil. Kon adalah maksud dengan bismillah dan alhamdulillah, dua-dua kalimat tersebut, bismillah dan alhamdulillah, bukan jih itu mureut pertama barang yang diturunkan. Artinya, ayat yang pertama treun, apakah bismillah, alheuh nyan alhamdulillah? Kon. Ayat yang pertama treun iqra, dan ayat yang terakhir turun al-yauma akmaltu lakum. Kalau demikian, Teungku Nadhim neuikuti bukan kepada dasar peue atra phon Quran, tetapi dasar kiban dimulai dalam tulisan Al-Quran. Karena Allah Taala bak watée neupeutreun phon keu geutanyoe surat Iqra, watée troh bak Rasulullah, watée neuyue tuléh lé Nabi, kon surat Iqra phon neuyue tuléh bak Saidina Utsman, tetapi adalah meunan peuletakan ayat phon bak ayat phon, surat phon bak surat phon, peue phon dengan peue nyang beuphon, itu adalah penetapan daripada Rasulullah sendiri. Sehingga lagée nyan penetapan geuh, geukheun lam basa geutanyoe tauqifi. Tauqifi hana jiubah, kiban lahé meunan jih. Sehingga na ibarat-ibarat ayat Quran nyang neupeutreun lé Allah Taala kepada geutanyoe, peuletakan jih kiban hana jiubah. Di antara termasuk di dalam tauqifi nama Allah, meunan tulisan hanjeuet tuka. Tauqifi nama Muhammad, meunan penyelesaian hanjeuet ubah. Tauqifi nama malaikat, lagée nyan bentuk tulisan hanjeuet peugét perubahan. Apabila lagée nyan bentuk hanjeuet peugét perubahan, maka bentuk Muhammad itu adalah lagée nyan teuka kalimat Muhammadun. Berhubung karena nyan, bacaan Muhammad kon lagée bentuk huruf tulisan nyang kana, huköm jih geularang. Bahkan meunyoe bak kitab tuléh hareuem, Teungku. Artinya nyang diturunkan itu adalah nyang pertama jih kalimat, nyang kedua makna, nyang keulhée adalah menyangkut dengan tajwid. Sang nyan lhée peue tanzil. Kalau demikian bacaan Muhammad meusapat hanjeuet panyang, Teungku. Sabab dalam tulisan mim, ha, mim, dai sapat hana panyang. Apabila hanjeuet panyang, maka sama dengan jih enteuk tapeukeunong bak buhur. Peukeunong nadam, jeuet peukeunong nadam seulama hana ipok ngon tauqifi, Teungku. Meunyoe ipok ngon tauqifi, mudarat syi'er gadôh, Teungku. Ya. Jadi hanjeuet takheun kana mudarat syi'er. Muhammadun. Meuhana sabe lagu, hanjeuet, Teungku. Jinoe cit ka meunan Muhammad. Nyan pih hanjeuet, Teungku. Meunyoe lagée nyoe jeuet, meunyoe pih ureuëng kheun bék lahé bak geutanyoe beuet tukang kheun phon, Teungku. Meunyoe lahé bak geutanyoe beuet, itiru lé ureuëng laén nyang kon beuet. Alheuh nyan jeuet bék lahé bak geutanyoe nyang bak geutanyoe teumpat seumeubeuet. Meunyoe lahé teuh, ilôn deungoe dayah meunan, nyan pih bék jeuet sang, Teungku. Ya. Jadi inilah nyang makna jih tauqifi, Teungku. Padahai dengan buhur-buhur nyang laén, lid darurah, jeuet tuka dengan karena mudarat syi'er. Nyoe, tapi jiduek bak kon tauqifi. Adapun bak tauqifi, la darurata. Hanjeuet. Sang meunan, Teungku. Bahkan keu jeuet kon geuikuti lé nadhim adalah awai nyang unsila, fa innahu khilafu ma fi sahihil Bukhari. Fa innahu khilafu ma unsila, khilafu ma fi sahihil Bukhari. Karena dalam hadis yang di dalam Sahih Bukhari menyatakan peue atra awwalu ma unsila. Kon lagée atra nyang meutuléh inoe, Teungku. Jadi ma unsila meunyoe dalam Sahih Bukhari muwafaqah, dia mukhalafah dengan barang nyang kana di dalam tauqifi. Bahkan keu jeuet mukhalafah, tauqifi laén bentuk, ma unsila laén bentuk. Sebagaimana unsila pat tateupeue kon nyang geupeutreun. Hadis nyang diriwayatkan lé Imam Bukhari dan lé kon Imam Bukhari yang menunjukkan yang bahwa awwalu ma unsila itu fi bad'il wahyi, permulaan wahyu yang turun, yaitu barang yang pertama turun daripada wahyu daripada Allah Taala, Iqra. Kon barang nyang pertama turun, bismillah. Maka neukheun teuk, wa fi bad'il wahyi min anna awwala ma unsila Iqra. Meunyoe dalam hadis Bukhari yang menyatakan yang bahwa awwalu ma unzil Iqra bismi rabbika. Sudah. Wa qad naqala Abu Bakar At-Tunisiya ijma' ulama kulli millah, ijma' ulama kulli millatin ala anna Allah Subhanahu wa Ta'ala iftataha jami'a kutubihi bi bismillahirrahmanirrahim. Kemudian juga na riwayat yang dinakalkan daripada Abu Bakar At-Tunisiya. Peue atra nyang geunakal, ijma' ulama, yang dinakal ijma'. Artinya na kalimat yang menyatakan seluruh ulama, ulama kulli millah. Adakala dikatakan ulama dalam agama Islam itu yang jelas, adakala ulama nyang kon dalam agama Islam, ubena ureuëng-ureuëng nyang tahu dalam hukum, baik Taurat, Injil, Zabur dan semuanya, ijma' ureuëng nyang mandum seprinsip, sepakat dalam memahami annallaha Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala, Allah memulai wina kitab droe nyan nyang diturunkan dengan langit dengan bismillahirrahmanirrahim. Itu jelas. Sama dengan ijma' ulama bandum kulla millah, annallaha Subhanahu wa Ta'ala iftataha jami'a kutubihi bi bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah awwalu ma unsila atau kon meunan iftitah di dalam tauqifi. Lam Taurat awai meutuléh bismillah, dalam Zabur awai meutuléh bismillah. Artinya ubena-ubena tulisan zaman dum-dum nyang bahwa hana meusaboh pih tulisan dalam kitab nyang neupeutreun 104 nyang kon kira-kira diawali deungon bismillah. Maka karena nyan kheueh neupeugah lé beliau, lôn peugét meunoe karena lôn ikuti tartib tauqifi, hana lôn ikuti tartib tansili. Ilat nyang pertama. Ilat nyang kedua, amalan bi khabarin kullu amrin zi balin la yubda'u fihi bi bismillah, bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa abtar au ajzam. Ilat nyang pertama adalah karena neupeugét lé Teungku, pakon neupeugét, karena memang peuneutuan ubena kitab nyang 104 neupeutreun lé Allah Taala hana meusaboh pih nyang kon ibtida jih deungon bismillah. Ilat nyang kedua, karena adalah berpegang dan karena mengikuti hadis nyang neupeugah lé Rasulullah, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa abtar atau ajzam." Kalau demikian, kata-kata Rasulullah, "Kullu amrin la yubda'u fihi bi bismillah," teuntée la yubda'u jih di dalam pembacaan, di dalam tulisan. Kon kira-kira jih bismillahirrahmanirrahim awwalu ma unzila. Jadi, dengan dua macam dali jih, lé Teungku, yang pertama, neupeugét al-kalam alal basmalah. Kemudian, kalimat abtaru, kalimat ajzamu, kalimat aqta'u, lhée macam nyan toh nyang beutôi? Riwayat. Na riwayat adalah fahuwa abtaru, na riwayat fahuwa ajzamu, na riwayat fahuwa aqta'u. Ketiga-tiga kalimat dan matan abtaru, ajzamu, dan aqta', yaitu naqisun wa qalilul barakah. Kalau teumakna fahuwa abtaru, peue makna? Na qalilul barakah. Peue makna ajzamu? Naqisun dan qalilul barakah. Peue makna aqta'u? Juga demikian. Kalau demikian, makna jih nyang meurumpok lhée macam riwayat hadis na menyatakan fahuwa abtaru, fahuwa ajzamu, atau fahuwa aqta'u, óh tacok keusimpulan, tiep peukeurjaan nyang mempunyai keupeuntengan, nyang mempunyai nilai nyang gét dalam amatan bunoe amri zi balin, maka meunyoe tiep peukeurjaan nyang teuanggab itu barang nyan barang teuhoreumat, barang mulia nyang hana tapeuphon deungon bismillah, maka dia ureuëng Aceh kheun niet beureukat. Makna niet beureukat, bak lôn sang lagée beureukat nyang bak geutanyoe biasa kheun cit. Makna niet beureukat kon kira-kira jih le ngon niet barang, teutapi adalah meurumpok keubeureukatan itu kon le, teutapi beureukat keumanfaatan itu manfaat. Barang niet teutapi cukôp, itu barakatan. Barang le tapi hana cukôp, itu hana barakatin, Teungku. Nyan meuteumé wa rizqan, wa barakatan fi rizqi, kon lakée rezeki beu le, Teungku. Wajéb wa barakatan fi rizqi, adak niet beuseb. Seb dua macam. Seb dalam fiqah soe macam, artinya beucukôp keubutuhan. Seb dalam tasawuf soe macam, artinya ubé nyang na bék meuaté keu ureuëng laén, Teungku. Niet, niet, bék meujingeuk até keu ureuëng laén. Beuseb, bri neukarunia lé Tuhan, bék kira-kira jih teupanggil dan teulihat ureuëng laén le pakon lôn niet. Ha, inilah makna barakatan beuseb, atau memang wina keubutuhan itu cukôp. Ha, jadi meunyoe nan makna beureukat meunan, Teungku. Na saboh ibarat takalon meunan makna beureukat, tuléh sang nyan nyang leubeh teupat. Lagée makna jih albirru yazidu fil umur, Teungku. Na juga ibarat al-sadaqatu, al-birru, ya, apa ni? Al-birru, kemudian yazidu fil umur. Peubuet keubajikan itu meutamah umu, Teungku. Nyang ka biasa na peureulée beumeutamah peupanyang umu, peugét buet gét. Soe macam teuk ka meunan ku makna, makna peue cit, makna meutamah umu itu keubajikan itu meutamah umu. Makna keubajikan meutamah umu kon panyang, artinya ubé na umu mandum hana teubeuh. Itu sudah birrun. Umu 30 thon bak 30 thon sama dengan jih 30 thon umu bak 30 thon hana teubeuh meusineuk pih. Maka sudah dia itu meujeuet panyang. Teutapi kon 30 thon hana panyang, teutapi tapeugét seudeukah nyak le nyak jeuet keu 70. Sebahagian daripada tafsir geupeugét, "Al-birru yazidu fil umur," makna jih pakri, salah saboh daripada beureukat umu pakri, lam umu nyan geupeugét keubajikan. Nyang ka biasa tapeugah, buet keubajikan tamah umu, Teungku, as-sadaqatu. Meuseudeukah tamah umu Teungku. Meunyoe meunan agak puih bacut tateumé Teungku. Tapi meunyoe lagée tafsir geupeugah lé Teungku nyang peugah lam kitab na takalon, "Al-birru yazidul umur," bak geupeugah peutakwilan jih pakri, bak geupeugah peutakwilan barakatan, hinan geupeugah peutakwilan jih. Artinya, umu nyang niet teutapi manfaat hana teubeuh. Meunyoe nan sidroe ureuëng na ipeubuet keubajikan, adakala bisadakah, adakala deungon amalan, adakala, adakala, ubé-bé na nyang na meuteumé umu neubi lé Allah Taala, meubé keuteut hana nyang sia-sia. Cara hana sia-sia, adakala bandum ateueh taat, adakala semua pekerjaan itu jadi keu taat Teungku. Ubé na buet jeuet keu taat gobnyan. Adakala memang taat zati, adakala taat deungon aridi Teungku. Jak u blang jeuet keu taat, teugantung kiban reuncana. Demikian pula barang laén jeuet keu taat, teugantung kiban niet. Laén nibak seumayang cit ka droe taat, hana payah taniet beujeuet keu seumayang hari. Ha, inilah dan antara laén nyatakan lé Teungku, hadis, "Kullu amrin la yubda'u bi bismillah fahuwa ajzamu, fahuwa abtaru, atau fahuwa aqta'u." Nyang keusimpulan pakri, ubit faedah, umu na, tetapi keuntungan niet, barang na, tapi tinggai keudroe hana Teungku. Óh tapeuét, toh nyoe kheun beureukat, tinggai keudroe. Toh nyoe hana beureukat, hana tinggai keudroe Teungku. Sehingga bandum keureuja nyang tapeugét lé geutanyoe tinggai keudroe teuh. Padahai bisa jadi nyang tinggai kon barang nyang ka takeubah. Ya, paji hana tapeubloe nyang saboh pintoe, saboh pintoe limong naseb waji, nyang tinggai keudroe lom Teungku. Nyoe Teungku. Na saboh pintoe keudè nyoe, teungoh keudè Bireuen. Nyan saboh Teungku peubloe nyan mantong balapan leupah rumoh. Nyan lôn keubah keudroe lom saboh. Tiga set tiep habéh umu soe cok droe teuh gob Teungku. Nyan berarti tinggai keu gob, kon tinggai keudroe Teungku. Nyan tinggai keudroe, peubloe jih teumé sajan Teungku. Itu nyang peubloe keudroe Teungku. Fahuwa abtaru, yaitu naqisun qalilul barakah. Fahuwa wa in tamma hissan la yatimmu makna. Walaupun di jih adalah yatimmu hissan, le padé, le rezeki, le ileumèe, itu tamma hissan. Le karangan tamma hissan, tetapi di jih la yatimmu makna. Tateumuléh na ka na dua boh buku, tapi bandum hana bismillah. Makna jih niet. Sikrek tateumuléh deungon diawali deungon bismillah, makna jih le. Maka deungon makna jih kon makna jih hana beureukat, niet. Teutapi peue cit makna jih barang niet manfaat le, barang le bisa jadi manfaat niet. Meunyoe pih nampak le, kon meununjukkan nyang bahwa hana le, teutapi le jih dua macam. Nyang peurtama le hisi, nyang keudua le maknawi. Meunyoe nan barakatan itu maknawi nyang peureulée. Hadis yang pertama dimulai dengan bismillah. Lalu kemudian meuikat dengan serta na hadis yang kedua, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bil hamdalah ilah." Tahu macam tu meunan, "Kullu amrin dzi balin kal la yubda'u bi bismillah, la yubda'u bil hamdalah, fahuwa abtaru cit, fahuwa ajzamu cit, fahuwa aqta'u cit." Berhubung karena dua macam hadis, sawa macam kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah, sawa macam la yubda'u bil hamdalah. Maka bandua macam hadis nyoe lé teungku pengarang bandua neupakai. Oh, ban kadua neupakai sama dengan di sinoe, "Bismillahirrahmanirrahim," lalu yang kedua, "Alhamdulillahirabbil alamin." Teuntèe tiada habéh penjelasan dengan bismillah, maka ukeue teuk na penjelasan dengan alhamdulillah. Dua macam hadis nyan kiban tamulai, bunoe kullu amrin dzi balin la yubda'u. Meunyoe hana tapeuphon deungon bismillah, kureueng beureukat. Meunyoe hana tapeuphon deungon alhamdulillah, kureueng beureukat. Kiban tatuléh bandua pu beujeuet bak phon bèk linteung lé peulaén niko. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, awai bismillah niko. Alhamdulillahirabbil alamin, bismillah, awai alhamdulillah niko. Sama dengan toh nyang dudoe kon phon, sehingga bandua pu nyan nyak meuteumé beureukat bak kriban niko. Maka lé teungku deuh lé neutuléh bismillah, neutuléh alhamdulillah. Andai neutuléh bismillah dan alhamdulillah, awai bismillah ka kheun yubda'u, alhamdulillah kheun yubda'u cit. Hana mungken lé alhamdulillah takheun yubda'u, karena setelah didahului lé bismillah. Awai tatuléh alhamdulillah, alèh nyan bismillah, hana mungken nyan ibtida', karena kana gob awai bacut teuk Teungku. Maka Teungku di sinoe nyang pertama, wal muradu bil amri ma ya'ummul qaul. Wal muradu bil amri ma ya'ummul qaula. Yang maksud dengan kalimat amrun, kullu amrin. Nyan kalimat amrin nyan peue atra Teungku. Yang maksud kulli amrin itu ma ya'ummul qaula, hana meucéh pekerjaan, perkataan pih meunan. Meunyoe meunan, tiep taneuk peubuet saboh buet, bismillahirrahmanirrahim. Tiep taneuk kheun, peue atra taneuk kheun, geutanyoe beuet, bismillahirrahmanirrahim. Padahai tabeuet Quran itu kon fi'lun, tetapi beuet Quran itu qaulun. Tabaca hadis itu bukan fi'lun, tetapi baca hadis itu qaulun. Nyoe nan kullu amrin la yubda'u, sama dengan kullu ma peue atra, kullu amrin la yubda'u hingga akhir, yaitu makna jih adakala perkataan, adakala perbuatan, adakala memang sikap apapun itamong di dalam amrin. Toh contoh nyang kon kira-kira amrun pekerjaan, tapi itamong dalam perkataan, kal qiraah. Baca Quran, baca hadis, baca kitab. Wal fi'li, toh nyang kullu amrin maksud dengan fi'lun, kat ta'lifi, mengarang, menulis, peugét apapun. Kalau demikian, peue makna dzi balin, ay sahib hal, dzi balin sahibi halin, bihaitsu yuhtammu bihi syar'an. Kullu amrin dzi balin, peue makna bak buet nyan merupakan sahib hal, sahibu halin, artinya pekerjaan-pekerjaan nyang na nilai sikira-kira yuhtammu bihi syar'an. Barang nyan kira-kira barang nyang tapeugét na nilai, tetapi nilai nyan geuanggap penting lé syarak. Saboh barang nyan nyang sifat jih adalah na sapeue peureuncanaan, tapi reuncana nyang taneuk kheun, reuncana nyang taneuk peubuet, reuncana nyang taneuk tuléh, lé agama geuanggap yuhtammu bih. Ini hal terhormat. Nyoe barang berharga, nyoe barang na nilai, nyoe barang gét. Kesimpulan, tiep barang nyang geuanggap lé agama gét hana tapeuphon deungon bismillah, maka kureueng beureukat. Tiep peurkataan nyang di agama geuanggap itu memang barang gét, hana takheun bismillah, itu kureueng jroh. Demikian pula, tiep barang nyang geuanggap lé agama itu gét, lalu geutanyoe hana takheun bismillah bak tapeuphon barang nyan deungon peurbuatan, itu kureueng jroh. Peue makna yuhtammu bihi syar'an? Ai bi alla yakuna min safasifil umur. Bi alla yakuna min safasifil umuri. Barang nyang geuanggap penting, barang nyang terhormat, meurang berharga meunurot agama, kiban makna nyang geuanggap lé agama na yum, la yakunu min safasifil umur. Hana itamong di dalam pekerjaan nyang kureueng jroh, pekerjaan nyang reughek meunurot agama. Toh barang nyang hana gét bak agama, nyang pertama barang kuto. Nyang keudua barang nyang hana sapeue na faedah di jih. Tamong lam weue, tamong itu barang teumpat kuto. Tamong lam keudè, sang bak geutanyoe meukat, tamong lam keudè habéh keu bismillah. Karena keudè kuto kan ku. Duek nan gleh kuto, kuto maknawi nangku. Jadi, teutamong lam keudè, hana bismillah nangku. Pakon, karena nyan safasifil umur nangku, kuto nangku. Meunurot Sufi kuto, walaupun keudè gleh that, keudè meukat meuh nangku. Karena buet curang jai lam keudè daripada ngon pat laén nangku. Le that kuto bak keudè nangku. Kon kuto dalam sifat najih, tetapi kuto dalam nilai. Kureueng gét. Sehingga, meunyoe kuto keudè, ka keubèk tameukat nangku, pat geubloe barang nangku. Tapi beuyakin geutanyoe taudép lam kuto, meunyoe nan ét droe kuto, bèk meutamah kuto laén nangku. Ét droe keudè kuto, sama dengan kuto keudè. Meunyoe tatamah kuto, kon keudè kuto, geutanyoe ka kuto nangku. Bak meukat meuteumé peuneungeut bacut nangku. Meukat barang nyang leubeh hana geutam bak agama. Jadi, ka lé kuto keudè nangku. Ka kuto po keudè teuma nangku. Sang kuto keudè nangku. Meunyoe kuto keudè, keudè jak WC. Di na trép jak WC nangku. Ureueng jak WC di na trép. Sampai ka diselesaikan buang hajat, na pakat duek meudua minèt teuh inan nangku. Nyang keuduek lam keudè nangku. Nyoe kon meudaleh keu ureuëng meukat nangko. Bék tapike teuh meunyoe hana meukat, soe pat tabloe barang tanyoe nangko. Artinya di geutanyoe tukang jak keudè sekadar lheueh bloe, lheueh bloe, beurangkat. Meuri hana galak keu barang kuto, keu ureuëng gleh nangko. Nyoe nangko. Meunyoe geutanyoe kuto, taduek teumpat gleh biba teuh nangko. Nyang mangat taduek, sang meunan nangko. Lheueh tasôk bajée tuha, tajak duek ateueh kurusi bak teumpat undangan, sang malée geutanyoe duek. Tapi meunyoe ka tasôk barang kuto, pakat duek ileuen hana ramé-ramé nangko, treb tabeudôh nangko, nangko. Nah. Jadi tapike teuk, gleh dalam pandangan gleh, bék that taduek bak teumpat kuto nangko. Kan jareueng, jareueng ke? Ureuëng-ureuëng nyang gleh-gleh jareueng geuduek bak teumpat kuto nangko. Meunyoe pane sekadar pakat piôh bu sagai geuduek nyan. Jak duek poh cakra sampai poh 12 malam hana lé nangko. Nyang keureuna gleh ureuëng duek nangko. Dan syarat nyang pertama, bék na safasifil umur. Barang hana nilai meunurot agama. Barang brok, umpama tamong keu teumpat kuto, tamong bak teumpat nyang hana gét. Saboh ilat. Ilat nyang keudua nyang hana geuyue bismillah, dan bak teumpat nyang geuyue laisa muharraman wala makruhan. Barang nyang tapeugét nyan, barang nyang takheun nyan, barang nyang tatuléh nyan kon barang hareuem dan kon barang makruh. Meunyoe bak tajak nyan barang hareuem, dan icok barang gob, bismillahirrahmanirrahim. Bék kheun nangko. Ha. Dan neupeugét barang makruh pakri, bék kheun nangko. Pakon? Karena makruh dan haram itu termasuk daripada safasifil umur nangko. Termasuk barang teuboh, barang hana nilai. Nyang keudua, bék na barang nyan barang hareuem dan bék na barang nyan barang makruh. Bak barang hareuem dan bak barang makruh nyoe han geubi kheun bismillah dan hana peuphon deungon alhamdulillah. Ka dua. Dalam kalimat hareuem, hareuem geutanyoe maklum, makruh juga maklum. Adakala hareuem nyan droe barang hareuem, adakala hareuem nyan karena memang ka tapeubuet hareuem teuka dudoe nangko. Kon hareuem dasar, tapi hareuem teuka dudoe nangko. Apakah nyang bék geukheun hareuem, bék geukheun bismillah bak hareuem dasar atawa bak hareuem teuka dudoe? Nyoe umum kalimat nangko. Keuneuk tasôk ija krông dan neuk seumayang nangko. Takheun bismillah peue bék nangko. Tasôk bajée dan neuk kheun bismillah. Takheun peue bék nangko. Tapeuriksa ilée nangko. Peue tapeuriksa ilée nangko. Hareuem bajée? Hana. Sama dengan apakah hareuem zati hana? Bajée tacue peue kon nangko. Bajée tacue kon hareuem pakai cit, tapi kon hareuem zati. Hareuem aridi, teuka dudoe nangko karena atra gob tacok nangko. Nyang neutham lé teungku bék kheun disinoe bismillah, peue bak hareuem nyan, mantong ngambang nangko. Ha, mantong ngambang. Nyang jeulaih, meunyoe hareuem zati nyang bék na. Adapun hareuem aridi boleh-boleh nangko. Karena nyan kon hareuem nyang meulengket deungon droe barang, meulengket deungon keuadaan geutanyoe peunggunaan barang nangko. Wa yusyratu aidan alla yakuna dzikran mahad. Wa yusyratu aidan alla yakuna dzikran mahdan. Syarat lom takheun bismillah, yaitu bék na barang tersebut zikran mahdan. Barang nyan cit geupeugét, geupeulahé cit keu zikir jih-jih. Barang nyan geupeugét keu zikir biet-biet nangko. Geupeugét deungon kalimat nyan keu zikir, "La ilaha illallah, bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illallah." Hana nangko. Langsong la ilaha illallah nangko. Pakon? Karena dijih zikran mahad. Hana si Quran. Quran menyempu na zikir, na kisas, na hukum, na macam-macam dum. Meunyoe nan beda dengan la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah. Itu beda nangko. Karena nyan zikran mahad kheun. Wala ja'ala syari' lahu mabda' ghairal basmalah walhamdulillah. Dan ilat nyang keulhèe bèk na lom barang teuseubut itu ka neupeulahé, neupeujeuet, neupeutrön lé syarak bagi buet nyan, dijih buet nyan mabda' ghairal basmalah, peuphon jih kon ngon bismillah, dan peuphon jih kon ngon alhamdulillah. Lahé barang kon barang nyan kon ngon bismillah geuyue peuphon dan kon ngon alhamdulillah geuyue peuphon. Maka sama dengan di jih barang nyan pih hana peureulée takheun bismillah dan hana peureulée takheun alhamdulillah. Pakon? Karena di jih geuyue peuphon keu ngon nyan, na atoran droe di jih. Meunyoe meunan, lhée macam, bék safa sifil umur, bék muharraman ataupun makruhan, bék kira-kira jih zikran mahdan, bék geubeujeuet lé syarek mabda ghairal basmalah walhamdulillah. Nyan kunci. Meunyoe barang nyan safa sifil umur, barang kuto, hana bismillah. Barang nyan hareuem makruh, hana bismillah. Barang nyan cit droe keu zikir, hana bismillah. Barang nyan geupeugah lé syarak, hanjeuet awali ngon peue laén, hana bismillah. Meunyoe meunan, fakharajat safa siful umur, fakharajat dengan dilikot bi safa sifi. Bunoe min safa sifi. Fakharajat safa siful umuri kalubsil na'li wal busaqi wal mikhati. Maka meunyoe meunan hana kheun bismillah bak safa siful umur. Buet kuto, toh cuntoh lubsin na'li niko. Ya. Pakai sepatu niko, pakai silop. Bismillahirrahmanirrahim. Hana niko. Pakai cit sok silop, sok ajoh niko. Hana kheun bismillah niko. Dan nyang keudua, wal busaq. Hi idong, hi babah niko, rudah babah, batuk. Hana tanya niko. Até keuneuk hi idong, bismillah. Tah hi idong niko, hana niko. Até keuneuk batuk, bismillah ilée, hana niko. Até keuneuk meurudah, bismillah ilée, hana niko. Pakon? Karena barang tersebut barang nyang safa sifil umur. Dan nyang keulhée mikhat. Mikhat, uet kalang, cok ai mata, cok ai idong, kon saban mandum cudek punyueng niko. Sang cudek punyueng pih hana bismillah niko. Ha, kan? Ha, na tuléh mikhat, nyang mikhat nyoe cungke ai idong tuléh meunyoe lam bahasa, lam lughat nyoe, mikhat. Cungke ai mata ka roh cit. Cungke ai punyueng ka saboh cit niko. Jadi meunyoe nan, bismillahirrahmanirrahim, hana niko. Ya, nyan ka kaum balek saleh niko. Kaum balek saleh niko. Ya, dua ni. Dan nyang keulhée, fala tusannul basmalah walhamdulillah alaiha. Nyan bandum-bandum buet nyan, lubsin na'li, busaqi, mikhati, dan barang-barang nyang mabeudak jih memang kon bismillah, ban bandum-bandum barang nyan la tusannul basmalah, hana sunat alhamdulillah. Wa kharaja al-muharram li dzatih. Wa kharaja al-muharramu li dzatih. Bunoe wa laisa muharraman. Wa kharaja al-muharramu li dzatih ka zina, wal makruh li dzatih kan nadhar li farji zaujatihi bila hajatin. Dan hana lom kheun bismillah, yaitu muharram li dzatih. Barang nyan cit barang hareuem, toh cuntoh jih melakukan perzinaan. Melihat kada barang nyang hareuem, mendengar barang nyang hareuem, memegang barang nyang hareuem, dan demikian pula makruh li dzatih, droe barang makruh. Toh cuntoh nyang kira-kira jih barang nyang hareuem li dzatih melakukan pekerjaan curang, yaitu zina. Toh jalan nyang makruh li dzatih melihat kepada kemaluan keluarga. Nyan bandum-bandum jih nadhar li kepada kemaluan zaujati, meunyoe hala hajatin, peue huköm jih makruh. Hana peureulée makruh. Uboh ubat pakri, jeuet niko. Meunyoe nan fatahrumu alal awwali wa tukrahu alas sani. Meunyoe bak barang jih adalah muharram li dzatih, hareuem, meunyoe bak barang makruh li dzatih, huköm jih makruh. Apabila nyang jeuet barang bunoe bak barang hareuem bék pakai, meunyoe nan hareuem li dzatih. Bak barang makruh bék takheun adalah makruh li dzatih. Adapun hareuem kon li dzatihi tapi hareuem li aridin, atau makruh kon li dzatihi tapi makruh li aridin, toh cuntoh, wal makruh li dzatihi kan nadhar. Dan kemudian fatahrumu wa tukrahu ala sani bi khilafil muharrami li aridin. Toh cuntoh, kal wudu bima'in maghsub. Tatui seumayang ie gob tacue niko. Nyan ie teuh nama ie, itu kon barang nyang salah, tetapi cue nyang jeuet salah. Dan nyang maksud dengan makruh li aridin ka akalil basal. Pajoh bodrien niko. Pajoh bodrien, pajoh bawang, nyan bak bandum-bandum barang nyan fala tahrumu alal awwali wala tukrahu ala sani. Kemudian bak tacok ie gob tacue, sôk bajée gob, ie krong tacue, na kheun bismillah kheun niko. Kemudian tapajoh bodrien, pajoh bawang, na kheun bismillah. Karena nyan kon makruh zati, kheun meunan niko. Pajoh bodrien bismillah nangko. Haram makruh pajoh bodrien nangko. Kan bodrien makruh. Makruh pajoh barang mubaya babah kan? Ha, reudeh nangko. Maka nyang geutuléh lam kitab, basa lôn nyang na sagai nangko. Makruh pajoh bawang karena mengakibatkan kepada bai' nangko. Makruh pajoh bodrien cit, leubeh parah bodrien ngon bawang nangko. Pajoh bawang, enteuk geureuôb hana peungaruh bai' nangko. Pajoh bodrien enteuk geureuôb leubeh parah bai' nangko. Meunyoe nan, meunyoe pajoh bodrien, pajoh bawang hareuem, makruh, sang pajoh bodrien makruh nangko. Makna makruh pakri, nyoe tajak lam kawan. Tabloe rumoh bak tajak lam kawan nangko. Hana peue-peue nangko. Cuma nyak bèk gadôh enteuk keunan ubat nangko. Ka lheueh pajoh bodrien, pajoh reugam breueh mandua aneuk, pajoh breueh bèk gadôh nangko. Gadôh bai' nangko, gadôh bai' ureueng meurukok tamat breueh nangko. Ya, lheueh meurukok, mat breueh, enteuk umat jaroe hana bèk lé nangko. Kedua, kemudian, wa kharaja adz-dzikrul mahad, wa kharaja dzikrul mahdi, ka la ilaha illallah, fala tusannu tasmiyah fi alih. Dan kemudian teubiet lam zikir nyang mahad, bunoe nyang geutuléh yaitu nyang bèk zikir nyang bèk jih kira-kira jih geupeugöt barang cit, wala yakunu dzikran mahad bunoe. Tapi meunyoe zikir cit faedah jih keu zikir, lagèe la ilaha illallah, fala tusannu tasmiyatu alaih. Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim, subhanallah, alhamdulillah. Hana nangko. Langsung alhamdulillah, langsung la ilaha illallah, hana payah ibtida dengan bismillah. Pakon? Karena dia itu geuboh nan zikrul mahad. Kemudian bi khilafi ghairil mahdi, beda bacut dengan kira-kira jih nyang kon zikir mahad. Toh kal Qur'ani. Quran meuliphon dari ayat surat pertama sampai surat nyang akhir, nyan kon ban-bandum dalam Quran itu zikrun, zikrun, zikrun. Pakon keu meunan, meunyoe meunan jih kon zikir mahad, maka baca Quran sunat kheun bismillah. Pakon keu jih Quran kon zikrul mahdi, liistimalihi ala ghairi zikri. Karena dalam Quran na tercampur bida jih nyang kon zikir. Contoh akhbar, contoh mawaid. Le that kira-kira jih pelajaran-pelajaran peringatan ureueng nyang gèt meurumpok, ureueng nyang brôk meurumpok, demikian cerita para nabi. Meunyoe meunan, Al-Quran itu bukan zikrun mahad, tetapi Quran itu meujampu antara zikrin dengan akhbarin, meujampu antara zikrun dengan mawaidun. Na sunat baca? Sunat. Wa kharaja ma ja'ala syari' lahu mabda' ghairal basmalah wal hamdalah. Wa kharaja ma ja'ala syari'u lahu mabda'an ghairal basmalati wal hamdalati. Hana silam, hana kheun bismillah barang nyang ka geupeujeuet oleh syari'u nangko. Barang nyang geupeujeuet lé agama, neupeutreun agama bagi barang nyan dijih mabda' ghairal basmalah. Barang nyan neuyue lé agama, tapi harôh peuphôn kon ngon bismillah nangko, dan harôh peuphôn kon ngon alhamdulillah. Toh contoh, kasalati, fala yubda'u bismillah wala bil hamdalah. Nyan, nyang ka meudeungoe nangko. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Hanjeuet hana nangko. Ha. Meunyoe hana bismillah, hana auzubillah kan? Dia kena dah, "Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardhu dhuhri," nangko. Nyoe ka meuteumé ibarat nangko nyan. Na yue kheun? Hana nangko. Maté geudeungoe lé ureueng awam geutanyoe kheun bak nangko. Oh, ilôn pih lôn kheun teungoh di geutanyoe awam nangko. Karena ka ideungoe bak geutanyoe jeuet nangko. Ha. Nyang ka han pula laén nyoe ka meuteumé teuingat nangko. Karena memang teuka seumayang itu dijih hana geumulai dengan peue laén, tetapi dijih mabda' ghairil basmalah. Toh contoh kasalati. Meunyoe nan fala yubda'u bil basmalah wala bil hamdalah, bal bit takbiri nangko. Allahu akbar. Jadi, meunyoe nan sebelum seumayang sunat bang iqamat, kheun bismillah, auzubillah. Na sunat, meunyoe tameulindong bah takheun keudeh sunat. Padahai kon nangko. Ya. Hana riweuh nangko. Kiban teuma? Pane jeuet meunan. Pane meunan. Meuquran kan meunan Teungku. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Ukeue lé illal ladzina Teungku. Meudeh bèk kheun lé nyak mandum-mandum rugoe Teungku. Pane meunan Teungku. Kan meunan. Ayat Quran na ayat nyang am, geutakhsis deungon ayat laén. Hadih na hadih umum, takhsis deungon laén. Meunyoe meunan, meunyoe bandua peue na am na khas, deh troh bak kitab, na teujalok hana am khas Teungku. Meukalam Allah na am na khas, kalam Nabi na am na khas. Peungarang Teungku leubeh lom Teungku. Ya. Na Teungku. Nyan keunan nyang jeuet keu masalah, teupiôh uram sagai bunoe Teungku. "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillah." Sama dengan atra-atra cue payah kheun bismillah keuh? Nyoe keuh kheun piôh sikharat hana. Hana troh Teungku. Peunan? Kiban teuma? Kon nyan salah saboh daripada iteubiet. Peue nyan mantong nyang peureulée peuteubiet. Karena nyang warid laén bunoe di jih juga ibtidak kon ngon nyan. Ka meuhuköm droe jih. Salat kon ibtidak ngon nyan. Lam kitab, bandum kitab ka tabeuet. Sunat sebelum salat dua peue, azan, qamat. Laén na tuléh Teungku. Nyan keuh, nyan nyang dasar jih Teungku. Berhubung hana geutuléh, menunjukkan sama dengan ibtidak di jih kon ngon peue laén, ibtidak dengan takbir. Ha, berhubung karena nyan padok bacut bak biasa, adak troh lam kitab nyoe ka neupeuleueh lé Teungku neupeuleumah. Meunyoe baroekon padok hana deuh taeu, ka keuh kemah ngon tang baroekon nyoe Teungku. Tapi deh kalimah jeuet lé Teungku. Ya. Ya. Meunyoe meunan, fa in qulta bainal khabarainil mazkuraini ta'arudun. Ka habéh. Oh, keusimpulan, tiep peukeurjaan nyang mempunyai dzi balin, dia meunyoe hana teumulai deungon bismillah dan alhamdulillah, dua boh riwayat hadih, nyan sama dengan di jih kureueng beureukat. Hi sempurna, tetapi nampak jih adalah sempurna hisan, hana sempurna makna. Kemudian apabila barang nyang lagée nyan beuntuk jih, payah takheun bismillah. Toh lom nyang takheun bismillah bak teumpat-teumpat nyang hana warid untuk mulai ngon peue laén. Toh lom nyang bék takheun bismillah bak barang-barang nyang lagée neupeugah lé Teungku bunoe, ujong-ujong jih peue atra nyang ka na bicara. Oh, keusimpulan nyatakan lé Teungku mandum, kheun bismillah dan alhamdulillah itu na sunat, tapi leutak jih pajan dan leutak jih pat dan leutak jih kiban. Sudah ujong-ujong jih. Kemudian apabila lagée nyoe ka dapat tamaklumi, fa in qulta, dua boh hadih bainal khabaraini mazkuraini ta'arudun. Hadih phon kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah. Hadih nyang keudua, kullu amrin dzi balin la yubda'u bil hamdalah. Taneuk peutimang ban dua boh hadih nyoe sama dengan di jih hana tu'oh peugét. Tacok alhamdulillah phon ka leumui dua, bismillah kon phon, tacok bismillah phon, alhamdulillah ka kon jih phon. Nyan takheun bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Itanyoe hinan tapeuphon deungon saboh sagai ka tamumat ngon hadih bismillah. Hadih alhamdulillah pat tapeuduek, tatuka eunteuk. Tapeuphon alhamdulillahirabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim. Nyan na dua goe tacok ngon hadih. Nyang bubek meunan bak sigoe teungku ka neutuléh antara bismillah, alhamdulillah teungku. Nyang keuneuk peugét ateueh keujadian nyan teupat toh ibtidak, padahai dia sudah dahulu satu lambat nyang keudua. Hana si sidroe ureuëng uroe nyoe takheun bismillah phon, singoh takheun alhamdulillah phon. Nyang bicara peue atra nyang ka wakée dalam Quran bismillah, alhamdulillah nyang kana. Meunyoe nan dua boh hadih nyoe seakan-akan neupeugah lé teungku itu takat ta'arud. Fa kaifa yumkin amal bihima? Taneuk peutimang ngon dua boh hadih hana mungken. Tacok A tinggai B, tacok bismillah tinggai alhamdulillah, tacok alhamdulillah tinggai bismillah. Maka lé teungku ka neupeugét lam kitab nyoe, antah lé neupeugah lé teungku beutapeuphon deungon alhamdulillah, bismillah. Tetapi sama dengan di jih peue atra nyang ka neupeugét lé teungku nyoe berlawanan dengan peue atra neupeugah. Pakon? Karena peuphon ban dua peue sigoe hana mungken, peuphon sapeue bak awai, dua keudua bak awai, ban sama dengan ka maséng-maséng tapeuphon ngon saboh, hana tacok saboh teuk. Qultu, neupeugét jawabeue bak teungku, ujib. Ujib an dzalika bi ajwibah, padit-padit boh jawaban nyang neubri penjelasan lé Teungku ateueh pakon neupeugét bismillah, alhamdulillah. Asyharuha, lam le-le penjelasan nyang paleng mudah. Le-le penjelasan nyang paleng mangat tapahami lé geutanyoe tukang deungoe dan neubri penjelasan lé Teungku. Peue neukheun, annal ibtida'a nau'ani. Nyoe nan, itu bunoe ibtida', itu nyoe tateupeue mantong nyan phon Teungku. Tetapi makna phon na dua macam. Macam nyang pertama yaitu hakiki, dan nyang kedua ibtida' bima taqaddam amamal maqsud wa lam yasbiqhu syai'un, wa idhafi, wa huwa al-ibtida' bima taqaddam amamal maqsud wa in sabaqahu syai'un. Ka.